Bos, tuñí thík tákile añára tuáñr fúañti no né, tuñí thík tákile añára beggún thík. Kene? Hoóde, "وإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا." Zodi tui thík táile thík, añára beggún thík, tui thík no táile añára beggún bethík ói zaiyum goi. Yián mani zuban yiáne goríbo de guná, zuban yiáne goríbo de ham beggún. Yiánor duara córir gurattú jahannamot za foribó de tolla, beggúne zubanottún fana sá do, zuban loi, e bos, ar no goríc na. Allar ekká dor asé na? Gaili no dic na, misá hotá ekká no hoic na, gibot ekká no goríc na, tolla bóli añárattún jahannamot za foribó de, en ói fana sá de fottek córire, hattú zubanottú, e zuban hoódde yián eto bura jinis. Zuban yián hefazot goille hefazot, yiáne jonnotiyo bana, jahannomiyo bana. 10 minit ba 15 minit hotá añára fúni faribó né, incállah? Ítara añárar báiyain aiyé fani di. Gono gono gorí hoggwá hádis fúni ken faribó né, incállah? Ruzar somporke yar age goto jumar mazé kissú hotá boyan gorá giyé. Yián ziyót accíl yián tulí boyan cúru, incállah. Goto jumar mazé céc hádis zibá accíl, íba óilde Nasai Córifor 2233 nombor hádis. E hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, "الصوم جنة من النار." Ruza hoódde yián jahannamottún basa de ekkán ki bole? Dhal, dhal, dhal. Zendilla niki "كجنة أحدكم من القتال." Zendilla niki tuáñrar zuddór moidanor mazé dhal loiyóre tir óñsibálla, hé, dhal hoódde yián bebohár goré, zuddór moidanor mazé ekkán dhal no táke né, tir sóolibálla, tolowaror bari sóolibálla, endilla ekkán dhalor moto ekkán dhal, ruza hoódde yián jahannamottún basa de ekkán dhal. Arek hádisot asé de, "ما لم يخرقها", zotón foijjonto yiánoré façi no fela. Tóile buzá zadde ruza yó façe. Ruza yó façe de hén buzá za. Dhal hoódde yián zodi façi zailoi, ar tir sóolibó né náki golibói? Faça dhal yiáne tir sóolibó? No sóolibó. Ruza hoódde yiáne jahannamottú basaibó? Jahannamottún ekkán dhal, thík asé? Hoódde zeddé náki dhal yiánoré façi no fele. Zodi dhal yián façi fela, jahannamottú basa de ekkán ruza dhal de, yián zodi façi felaile, yián ar jahannamottú basaibó? No basaibó. Tóile yián no façite ki ki gorá foribó? Mosolon, onor góror maidde simit goródde thaimor mazé, one to noiya mistiri, furan mistiri uggwá aiccé hoilé mottor iye hoilé hotá hoibó. Ei, faní etún no dis. Façi zaiboi, etún de. Kessú jinis dehó, kessú jinis no dehó. Engorí no lifis, hala ói zaiboi. Cúndor no óibo. Otóba ekkuare sáda ói táibo. E dóronor hotá ól hoóto. Ki beci dile sáda ói táibo, ki no dile fit óibo. Hín beggún mistiriye hoi no fare? Hoi fare. Rosul sallallahu alaihi wasallame esposto hádis di boyan gorer, hon jinis dile dhal façi zaiboi, hon jinis dile dhal borabor tákibo. Sódiya. Dhal jahannamottú basaibó de ziyán dhal hoór, ruza, yián finishing hondilla gorí dile, ki ki dile táibo. E sombonde Rosule boyan goredde, hoóde sairgán jinis diyo, ruza thík táibo. Mani beci fit óibo, in halaiyó no óibo, simetor nane de. Halaiyó no óibo, façiyó no zaibo, sadaiyó no ói no táibo, kúb cúndor lage endilla telteilla óibo. Sairgán jinis diyo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استكثروا فيه من أربع خصال. Romzan mac hoódde yiánor mazé sairgán jinis bec bec goró goi. Zodi sairgán jinisore barai dót óile, bec bec goró óile, tóile buzá zaibo de ruzar dhal ziyán hoór, ruza dhal yián beci fit táibo, yián honodin borbad no zaibo. Façibar sombabona nai. Ki ki diba? Ek nombor, لا إله إلا الله، أستغفر الله، وتسألون الله الجنة. Astagfirullah fora, la ilaha illallah fora, Allar hañsé jonnotor sual gora. Arekkán, وتعوذ به من النار. وتعوذون به من النار. Jahannamottún bec bec fana saiba. Hoán tóile sairgán iín zodi goré, dhal yíanoré ki diyé diya? Finishing diyé de. Ar fáçi to no. Hé, fáçi zaibo de ki dile? Mistiri hoó no. Eçé zodi balu bec dile, simit hom óile fáçi zaibo ói. Otóba honkor bec dile, ene faní zodi bec di féle, hétte fáçi tozza tozza ói zaibo ói. Ín no dis, en hoó de no fáçibálla. Allah pak Rabbul Alaminor nobi mana gorí de re duniyar ummot, saiyó, saiyó, ruza hoó de yián jahannamottú basa de dhal. Dhal yián zodi fáçi félo tóile basi no fariba. No fáçe fán gorí rakíba. No fáçite ki gorá foribo? Ki no gorá foribo? Yián fáçonottún basite ki no gorá foribo ín hoó. Mistiriye dahá diye fán dahá de. Allahu Akbar. Buhári Córifor rewayat, 1904 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة. Rosul sallallahu alaihi wasallam formatte, ruza hoó de yián dhal, yián to orot de dhal. وإذا كان يوم صوم أحدكم, zodi tuáñrar bútottún honikkiye zodi ruza raikké de óile, فلا يرفث ولا يصخب. Fura fura hotá, gali gulus, mukottún hoijja fasad bair no goriba. Ruza raikké fura hotá no hoiba. Fuhuc hotá, ziín hoite maincór muúntu corom la, endilla hotá ín tuáñra no hoiba. فلا يصخب, gali gulus no goriba, ekzon loi ekzon barabari no diba. Hoó de añí no di, añí cídane añár loi goré de. Toi yá keén goriba? فإن سابه أحد أو قاتله. Zodi tuáñre honikkiye gail de, otóba tuáñr loi honikkiye hoijja baza, íbare hoiba de, فليقل إني امرؤ صائم. Íbare hoiba de, bái, añí ruzadar. Íbare hoó foribo de, bái, añí ruzadar. Íbare hoó, añí ruzadar en hoó. Tuáñr no mane de óile íbar befar tuáñr ar dhal yián no fáçibo, ruzar dhal yián. Zodi tuñí ruza rakí baade fuhuc hotá hoó, gali gulus do, maincór loi hoijja bazo, tóile mistiriye dhebal keéngorí fáçi zaiboi, ki no dile, ki dile, ki bec dile fáçi zaiboi, hoiyé fán, hoiyé fán, Rosule hoó de gali dile fáçi zaiboi, fuhuc hotá hoile fáçi zaiboi. Ze ruzaye tuáñre basaibo, taratari hoi félai, ar uggwá hádis boyan gorí. Arekkán ham goille, ya sini, ya ki hoó de, balu bec dile fáçi zaibo, en hoiyé fán ekkán hoi félaiye, arekkán hoó, hoó de konkor zodi beci doñr dile fáçi zaibo, en hoiyé fán. Dui nombor or maze arekkán misá hotá hoile fáçi zaibo. Dalil, Buhári Córifor rewayat, 1903 nombor hádis, uba sair, iba tin. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rosul sallallahu alaihi wasallam formatte, من لم يدع قول الزور والعمل به. Ze honikkiye zodi misá hotá no sáribo, misá di diyóre tormuz besibo, misá hotá hoi hoi mal samana besibo, misá hotá no sáribo. Toi no sárile keén óiye? فليس لله حاجة. Allattú hono dorkar nai, hono dorkar nai. في أن يدع طعامه وشرابه. Íte no hái ar de no fi, din bór uwac táki, misá hotá no sári zodi ruza raké de óile, ítar héndilla feda ruzar hono dorkar nai. Yián ekkán barai di de, feda ruzar óiye de yián. Añárar bacát buzí fani de. Héndilla ruza inor dorkar Allattú nai. Tóile buzá zadde íte ruza raké de óile yián dhal fáçi félaiye de, zun misá hotá hoi hoi. Uwac táka ta gorera. Rosule hoódde, في أن يدع طعامه وشرابه فليس لله حاجة. Héndilla manúic íbar uwac tákar de, tirec tákar hono dorkar nai Allattú. Héndilla bekar hotá hoile fáçi zaibo, dhal yián. Yá hoón hoiyé de? Tinnán. Bekar hotá hoile fáçi zaibo, yá ekkán tinnán. Foila cúrut hoiyé de fuhuc, gali gulus gorá, bura bura hotá hoó, ruza fáçi zaibo. Mani dhal fáçi zaibo. Misá hotá hoile dhal fáçi zaibo. Yá hoódde bekar hotá hoile dhal fáçi zaibo, hoó nai? Bekar hotá hoile dhal fáçi zaibo, de Rosule hádisot hoór. Buhári Córifor rewayat, 1477 nombor hádis. E hádisot hoór, إن الله كره لكم ثلاثا. Tuáñr Allah buli Allah pak Robbul Alamine tinnán jinisore nafosondo gorí raikké, nafosondo Allar hañsé tinnán jinis. Ek nombor qila qal. Mani, qila qal gora. Hote bera dusó moitte endilla ke manúic hone hobo, e bosór en goijje, ete edin en goijje, hono ham nai to, ruzat, óibo cúdu ar ekzonor hotá hoó. Qila qal. Wa ida'atal mal. Mal hoódde yián zaye gora. Onottún kulat de tor uggwá tormus loi one tor uggwá aní. Hoitto din céc. Sona bizar diya foredde baba. Dedde hodún der baba adde azzer. Ida'atal mal. Háite hoiye thík asé, niyom uggwá asé to, Romzanot háite hoiye buli hoi zodi cetta cetta aní aní zodi durot fesa fasai fasai felai dile, ida'atal mal, wa kasratus sual, bec bec onorthok sual gora. Ino nafosondo Allar hañsé. Tóile bekar hotá hoile ki hári zaiboi? Ruzar dhal hári zaiboi, jahannamottú no basaibo ar. Yar fore sair nombor gibot. Gibot? Gibot. Hotá óiye? Hé? 40 ne? Hé. Gibot, gibot goille ruzar dhal yián fari zaiboi. Bekkún aiccó ine manúic ere kessú dahá no zar banda. Hé, gibot hoddé yián goille ruza fari zaiboi. Kene? Añárar ere uggwá gibot hoddé sino ne, gibot? Gibot? Gibot no zane? Gibot bole gibot hoddé no zane. Gibot no zane ze, purapuri hoi faribo, gibot no zano. Ó ruzar no honne ki di? Gibot hoddé no zane. Gibot hoddé yián. Gibot di cúru gore, mojlis ar de yián, mojlis ekkán goijje de óile, mojlis yián. Gibot di cúru gore. Gibot di cúru gore, gibot di céc gore. Diye de háiye de, iín hone diye uçó, hode folonaye diye de. Cúru goijje de hána di. Iín di cúru gori céce zai hoódde, no hoicce na beçatte manúic bála no. Ya gibot loi céc goijje. To gibot, gibotor nam no zaiyo, gibot di mojlis cúru gore, céc gore de gibot di. E gibotor dara yián fari zaiboi. Dalil? Allahu Akbar. Uggwá hádis boyan gorí onorare. Tirmidhi Corifor rewayot, 2406. Lagatar beci rewayot ól asé. 2406 nombor hádis. عن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه أنه قال: قلت يا رسول الله، ما النجاة؟ Ya Rosulallah, hon jinisor mazé nejat asé? En hoibar fore fore Rosul Islame formadde, أمسك عليك لسانك. Tor zuban ziyán asé, yiánore sibi dóri rak goi. Arekkán ki gor goi? وليسعك بيتك. Zeddúr faro seddúr górot tak goi, baáre cómoi no dis. وابك على خطيئتك. Ar tor guná za óiye, iínor sombonde Allar hañsé hañd goi. Zodi hañdi farot de óile, zubanore hefazot gori farot de óile, góror mazé zeddúr faro seddúr cómoigán zodi górot di faros, eddúror mazé tor nejat asé. Rosul Islame Ukba ibne Amerore ordar diye, za tor nejat ede, iín gor goi. Ar uggwá hádis boyan gorí, uggwá gorí céc gorí diyum. Tirmidhi Corifor lagatar rewayote. 2406, 2410, 2407, 2408, lagatar hádis. 2407 boyan gorí hom az hom. 2407, Tirmidhi Corifor rewayot. Uggwá hádis ibá boyan gorí céc gorí diyum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أصبح ابن آدم, zeéñtte niki boni Adomor sontan óle fojor goribo, binna fojor goribo, gúmottu uçiyóre fojor to zeéñtte goribo boni Adome, hétte bole, فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان. Boni Adomor gar zura zura hát théng zedukkún asé, hín bekkúne boni Adomottún ga bekkúne gar córire fana sa. تكفر اللسان, zubanottún fana sa. Soge zubanore hoó, hane zubanore hoó, háte zubanore hoó, thénge zubanore hoó. Tóile bekkúne zubanore hoó. فتقول, bekkúne bole zubanore hoó de, bos, bos, e bos. Hare hoó de zubanore bos banaiye de, ín bekkúne. Bos, اتق الله فينا. E bos, tui ekka gori Allare dóra goi, añárar sombonde Allare dóra goi. Kiyá? Engori ke dóra forer, bose ziyán goribo, tui thík táile añára thík de. فإنما نحن بك. Kiyá tuáñttu thík táa foredde bos, tuñí thík tákile añára tuáñr fúañti no ne, tuñí thík tákile añára bekkúne thík. Kene? Hóde, وإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. Zodi tui thík táile thík, añára beggún thík, tui thík no táile añára beggún bethík ói zaiyum goi. Yián mani zuban yiáne goríbo de guná, zuban yiáne goríbo de ham beggún. Yiánor duara córir gurattú jahannamot za foribó de tolla, beggúne zubanottún fana sá de, ó zuban loi, e bos, ar no goris na. Allar ekká dor asé na? Gaili no dis na, misá hotá ekká no hois na, gibot ekká no goris na, tolla bóli añárattún jahannamot za foribó de, en hoi fana sá de fottek córire. Attú zubanottú, e zuban hoó de yián eto bura jinis. Zuban yián hefazot goille hefazot. Yiáne jonnotiyo bana, jahannomiyo bana. Jonnotiyo bana, jahannomiyo bana. زبان آدمی را کند باوقار، زبان آدمی را کند شرمسار. Zuban hoó de yiáne maincóre kotolot uddá no loi za. Edún tiañ hóros gorí ainné de bou. Uggwá cóbdot céc, dui tin talak. Uggwá cóbdor mazé e cúndori bou céc, ar zindigi gorí no farer. Zubane, zubane no nize. Ó, añí kobul goijjí. Kobul hoiyé de yiánor mazé íba zindigir sáñti boni giyé uggwáre. Mani, ze zaré dóron, zaré son, háram accíl íba halal boni giyé. Zubane no nize. Tóile ruza raké de kiyé? No mate, ruza raké de kiyé? Gibot goré de ki di? Misá hotá hoó de ki di? Zubane. Zeén ruza zuban loi raké, báñge de yó ki di? Zubane. Báñgar niyom man zodi se betal ói zagói, betal óibo. Etolla ruzar dhál yián hefazot táite sairgúa medicine Rosul sallallahu alaihi wasallame dahá diyé, onoráre yó diyé. Fuhuc hotá, gali guluc no gorá, misá hotá no hoó, bekar hotá no hoó, ar ekkán ki hoiyé, gibot no gorá. Iín zodi no goré de óile ruzar dhál yián ki táibo? Hefazot táibo. Dhál yián loi añára hondú basiyum? Jahannamottú basiyum. Zodi yiánor mazé abar medicine dholi di, istigfar, la ilaha illallah, Allattún jonnotor sual gorá, jahannamottún fana sá, e sairgán medicine zodi Romzanor mazé añára dholi di di rakí, ruza yián ki táibo? No mate kó, hefazot táibo, tel dilla táibo, yiáne añáráre jahannamottú basaibo. Allah taala añára beggúnore e hoiyé de fahom buzí amol goríbolla toufik nosib formauk.